بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. Báiyain, ibá Súratu Luqmánor 29 lombor, 29 lombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, ألم تر, Allaye hoódde tuñí nodehór, أن الله يولج الليل في النهار. Allah subhanahu wa ta'ala raitoré dinor mazé golai felar. Raitoré dinor mazé golai felar mani rait zettór mazé, din zettór mazé ó, tóile rait góli giyé goi, rait nái. ويولج النهار في الليل. Ar nahar, din, híanoré raitor mazé golai felar. Zettór mazé rait aiccé, din giyé goi, din góli giyé goi. Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala e hotá iín añáráre báfibálla hoódde báiyain, tafakkur goríbálla. Aijja zettór mazé, rait zettór mazé óiye, tóile din hoçé? Ó báiyain, báfo, din hoçé giyé? Rait aibár fúañti fúañti din góli giyé goi. Din aibár fúañti fúañti rait góli giyé goi. Tóile iín gorédde hone? Ó báiyain, iín Allaye gorédde. Allaye hoódde, iín Allaye gorédde. وسخر الشمس والقمر. Cómsoré musakhkhor gorí diyé, komoróre musakhkhor gorí diyé. Musakhkhor goijjé, musakhkhor mani taskhir goijjé. Allah subhanahu wa ta'ala cómsoré Allaye hukúm goijjé, komoróre Allaye hukúm goijjé. Cómso adde komor, iíne Allar hókumoré maniyaré soler, Allar hókumotor mazé soler. Ziyánoré zendilla hókum goijjé, héndilla Allar hókumor mazé, Allar hókum maniyaré soler. كل يجري إلى أجل مسمى. Hár ekkán, ekkán wokto mukorrorar uore. Ekkán Allaye hár ekkánoré zendilla wokto mukorror gorí diyé, héndilla wokto mukorrora foijjonto híin jari asé, solat. Ó báiyain, añára jinis iínor uore sinta goríbolla, fikir goríbolla, tofkir goríbolla, báfibolla, Allaye ki gorér? Allaye hotá iín hoódde añáráre. Aijja soó báiyain, zettór mazé dinor binna fojorór wokto óiye, sujjo uillé. Ó báiyain, e cómso yián asór okto, mogorib okto foijjonto hondilla goríyaré soler. Allaye iínor ze ekkán mukorror goijjé, wokto mukorror goijjé, wokto mukorrora híyan foijjonto e cómso adde komor iín jari, jari asé, solat roiyé. وأن الله بما تعملون خبير. Ehón Allaye ki hoódde? Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala, ó Ó jin adde insán, ó insán zati, tuáñra ziín amol ókkol gorór, e amol iínoré Allah íba hóbor rakóiya. Añára ziín amol gorír, hálki añára amol gorídde híin, Allaye añáráre zendilla goríyaré amol goittóu hoiyé, héndilla gorí añára amol gorír. Allar kitab ibár mazé Allaye añáráre zendilla hókum goijjé, Allar hókum híin maniyaré amol gorír. Iín Allah íba khabir, Allah íba hóbor rakóiya. Ó báiyain, hál añára Allar hotá maniyaré añára amol gorír, yián Allaye hóbor raké. Allah íba khabir. ذلك بأن الله هو الحق. Yián wajá óiye hé hotálla, Allah subhanahu wa ta'ala híba óilde hók. Allah híba hók mani. ذلك بأن الله هو الحق. Allah híba hók mani, yián Allaye ki hoódde? Allar torfóttun Allaye zibá kitab nazil goijjé, Qurán, وأوحي إلي هذا القرآن. E Qurán ibá óilde hók. Allar torfóttu zibá Qurán aiccé, kitab aiccé, kitab ibá óilde hók. Allaye hotá hían hoódde báiyain. ذلك بأن الله هو الحق. Hé hotálla Allah híba óilde hók, yáni Allar kitab ibá óilde hók. Allar torfóttu zibá kanun buk aiccé, e Qurane Karim aiccé, kitab nazil óiye, Allaye kitab lamai diyé, Allar kitab ibá óilde hók. وأن ما يدعون من دونه الباطل. Zetará Allar kitab ibá baade, Qurán ibá baade, Allah baade oinno kiyóre dhaker, Allar kitab ibá baade oinno kiyór kitab loiyaré soler, oinno kiyóre dhaker, iín ki? Iín óilde batil. Qurán ibá baade zedúggún kitab din buli hoói aijja duniyair mazé asé, Allaye hoódde iín beggún batil. وأن الله هو العلي الكبير. Allah subhanahu wa ta'ala híbar cán óilde bicí ulu, bicí uore. Híbar cán bicí dhoóñr. Ó báiyain, Allaye hotá iín ki hoódde? Onorá añára sinta goríbolla, báfibolla, tafakkur goríbolla, tafkir goríbolla, Allaye hotá iín hoódde. Allar kitab ibá óilde hók, Allah óilde hók, Allar kitab ibá baade, Qurán ibá baade, kitab ibá baade, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Ó báiyain, e Qurán ibá baade, kitab ibá baade, zedúggún asé duniyair mazé, Allaye hoódde iín beggún batil. E Qurán ibá óilde هدى للمتقين, muttaki ókkolólla hedayotor kitab. Tóile kitab ibá baade zedúggún asé, beggúlun ki? Beggúlunor mazé cák asé, beggúlunor mazé raib, lekin kitab ibár mazé honó raib nái, honó cók nái, honó cubá nái. Kitab ibá baade zedúggún asé, iín beggún óilde batil. Allah híbar cán óilde bicí uore, Allah híbar cán óilde bicí dhoóñr. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله. Ki tuñí no dekór? Sofina ókkol, kecti ókkol, jaáñs ókkol doriyar mazé soledde, ki loiyaré soledde, jari ódde ki loi? Allar niyamot loi, Allar fozol loi. ليريكم من آياته. Taki tuáñráre Allar ayat deháibolla. Ín Allar ayat ókkol, Allar nicáni ókkol, Allaye Allar ayat dehádde. Zodi Allar niyamot noóito, Allar fozol karim noóito, tóile kecti, sofina, jaáz, ín beggún doriyar mazé, baharor mazé góli zaito goi. Allar niyamot loiyaré, Allaye niyamot diyé dé, yían Allar niyamot. Ó báiyain, Allaye hoódde, "ليريكم من آياته", táke tuáñráre Allar ayat dehádde. Allar ayat deháibolla. إن في ذلك لآيات، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Hámaha inor mazé ki asé? Ayat asé. Hondinor mazé? Doriyar mazé jaház ókkol soledde, sofina ókkol soledde, nouka, samman ókkol soledde. Inor mazé Allar ayat ókkol asé, sinno gorí loibolla. Ín hone gorér? Ín Allaye gorédde hían sinno gorí loibolla. Eçé ki asé? Alamat asé, ayat asé. لكل صبار شكور. Halla asé dé, har sobor goróiya, har cúkur goróiya, hítaralla ki asé dé? Ayat asé dé inor mazé. Allah subhanahu wa ta'ala doriyar mazé, baharor mazé sofina ókkol, jaház ókkol, nouka, samman ókkol soladde, ín hone soladde? Ín Allaye soladde, Allar niyamot loiyaré soladde. Allar niyamot noóito, Allar hókum noóito, tóile doriyar mazé ín soli nofaitto, góli zaito goi. Ó báiyain, ín ki gorédde Allaye? Táke Allaye tuáñráre, Allaye, Allar ayat Allaye dehádde. Har sobor goróiya, cúkur goróiya hítalla. Inor mazé ki asé? Ayat asé. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. وإذا غشيهم موج. Zettór mazé, e doriya híanor mazé, doriya híanor mazé, zettór mazé mouj ókkol, goir ókkol aiyé, goire zafailo. Goire zafailo. Hé sofina, ze kecti, samman, jaáz, ze jaázor mazé manúic ókkol asé, e jaáz híanoré loi zettór mazé, e doriyar mazé dhoóñr dhoóñr goir ókkol aiyaré zettór mazé zafailo, ze goir ókkol كالظلل, sábar moto, sáyar moto, héndilla óiyaré zettór mazé goire zafailo, دعوا الله مخلصين له الدين. Héttor mazé ki goré manúic ókkole? Dinoré Allalla háles goré. Cúdu bana, "Ya Allah, ya Allah, tui añáráre basailo, ya Allah, tui añáráre basailo." Héttor mazé Allah baade oinno kiyóre no dhake. Allah baade uitar kitab ó forer, itar kitab ó forer, zar zar kitab forer. Héttor mazé hítararé no dhake. Héttor mazé musibotor ottór mazé din Allalla háles goré, Allaré dhake. فلما نجاهم إلى البر, zettór mazé hítararé borrir mikká, kúckir mikká, zettór mazé taráre nejat diya za. فمنهم مقتصد, tarár bútottún kessú manúic ki asé? Faida sóiya. Faida faile Allar hotá manibó. Faidare talac goróiya asé. Muqtasid. وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. Añár ayatoré inkar nogoríbo, illa mogor hone inkar goríbo de, har bad ahad, ahadore báñgi felóiya bad ahad, ar kafer, nacúkur goróiya kafer, e itará ki goríbo de? Añár ayatoré inkar goríbo de. Ó báiyain, Allaye e ayatore bar bar gurai guraiyore hotá iín hoódde, aññí adde onorár nofsór mazé, añárar nofsór mazé Allaye hotá iín hoódde, añáráre báfibálla hoódde hotá iín. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Allah subhanahu wa ta'ala dhak marer, يا أيها الناس, ó manúic ókkol, اتقوا ربكم, tuáñrar Robolla tokwa goró, tuáñrar Robore dhoró, tuáñrar Robolla tokwa goró. واخشوا يوما, endilla ekkán dinolla kúcu goró, endilla ekkán dinore dhoró. Din híyan hondilla, hondilla kothín din. Allaye din híyanor boyan gorér, لا يجزي والد عن ولده. Yían endilla kothín din de, zedin bafe fuare honó faida gorí nofaribó. Baf fualla honó cóian faida gorí nofaribó bafe fuare. Yáni bafe fuare basai nofaribó. ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. Héndilla moulud fuaye yó bafore cóian honó faida gorí nofaribó. Yáni basai nofaribó. No bafe fuare basai faribó, no fuaye bafore basai faribó. Híyan héndilla ekkán kothín din. Ó manúic ókkol, héndilla ekkán kothín din yíanolla tuáñra kúcu goró, din yíanore dhoró. Allaye héndilla ekkán kothín dinor hóbor der. Bicí muckilla din, bicí muckil torin din, zedin bafe fuare cóian basai nofaribó, faida gorí nofaribó, fuaye bafore faida di nofaribó. إن وعد الله حق. Hámaha Allar wada hak. Allaye e kitab ibár mazé ze wada ókkol gorér, Allar wada óiye de hak, sacca. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Duniyar háyat yíane tuáñrare dukar mazé nofélok. Ó báiyain, Allaye dhak maredde, ó manúic ókkol, tuáñrare e duniyar háyat yíane tuáñrare dukar mazé nofélok. ولا يغرنكم بالله الغرور. Ar e dukabas cóitane tuáñrare Allattún dukar mazé nofélok. Yáni Allar kitab ibáttún. Allar kitab ibáttún tuáñrare cóitane duka diyare tuáñrare dukar mazé nofélok. Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala añárare húciyari der. Allah subhanahu wa ta'ala enzar der. Allah subhanahu wa ta'ala húciyari der. Allaye dhak marer, ó manúic ókkol, tuáñrar Robolla tokwa goró. Tokwa kiloi goríba? E kitab ibá loiyare. Kitab ibá loi tuáñrar Robolla tokwa goró. Endilla ekkán dinor kúcu goró, endilla ekkán dinore dhoró, ze dinnán bicí kothín din, ze din bafe fuare basai nofaribó, fuaye bafore basai nofaribó, cóian, Hían héndilla ekkán kothín din, din yíanottún tuáñra din yíanoré dhoro. Allar wada óilde hók, Allar wada sácca. Tuáñraré duniyair háyat yíane tuáñraré dúkar mazé nofélouk. Tuáñraré dúkabaz cóitane Allattún, Allar kitab híbattún tuáñraré dúkar mazé nofélouk. Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala insán zatire, manúic ókkolóre hondilla goríyaré húciyari der. Onorá báfibálla soó, añára báfibálla sai báiyain. إن الله عنده علم الساعة. Hámaha sáar elóm Allar hañsé. Ó báiyain, sáar elóm Rosúlor hañsé nái. Rosúle sáar elóm Rosúlottú nái. Rosúle sáar elóm Rosúle nozane. Hétolla Allaye ki hoór? إن الله عنده علم الساعة. Sáar elóm Allar hañsé. Rosúlor hañsé noó. Sáar elóm Allar hañsé. Honó manúic ókkolor hañsé noó. Sáar elóm Allar hañsé. Allaye zane de sáa hoóñtte óibo de yían. وينزل الغيث. Gáis, zor. Zor nazel hone gorédde? Allaye gorédde. ويعلم ما في الأرحام. Rehem ókkolor mazé, maiyafuaindór rehem, yátoba oinno mokhlukator rehem, yáni rehem ókkolor mazé zoto kessú asé, ziín asé, iínor elóm Allah híbaye zane de. Allah híbar hañsé elóm. Allah híbaye zane de. Honókiye nozane. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Honó nofsóye e hotá nozane de ki, nofsó híane háilla ki hamaibó? Yáni aññí háilla ki hamaiyúm, aññí nozani. Tuñí háilla ki hamaibá, ki kosob goríba, tuñí nozano. Ó báiyain, báfo, tafakkur goró, tafkir goró. Allaye báfibálla hotá iín hoódde, honó nofsóye e hotá nozane de ki, nofsó híane háilla te ki kosob goríbo, ki hamaibó. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ar nofsóye e hotá nozane de ki, nofsó híanor moot hon zominor mazé óibo. Aññí, añár nofsóye aññí nozani de ki, añár moot hon zominor mazé óibo. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Eén honó ekkán nofsó nái, ze nofsógane e hotá nozane de ki, nofsó híanor moot hon zominor mazé óibo. إن الله عليم خبير. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala híba óiye de elóm wala. Híbattú asé de elóm. Háre hon zominor mazé moot dibó, háilla hon nofsógane ki hamaibó, iínor elóm Allah híbattú asé de. Allah híbaye zane de. Allah híba óiye de hobir, Allah híba óiye de hóbor rakoiya. Ó báiyain, hé hotálla, ze Allattú elóm asé, ze Allattún, ze Allah hóbor rakoiya, hé Allaye Qurán ibá nazel goijjé de. Hé hotálla, hé Allar kitab ibá óiye de hók, hé Allar kitab ibá loi añára zominor mazé, añára kitab ibá loiyaré zodi solidde óile, amonot de, cánti faiyum de. Allah híbaye e kitab ibár mazé añáráre amonot de, cántir hókum kitab ibár mazé gorédde. Ó báiyain, hé hotálla, aijja añárár hálot hondilla óiye? Ó báiyain, añárár hálot hondilla óiye? Duniyair hálot hondilla solér? Duniyair mazé dec ókkol, manúic ókkolor hálot hondilla solér? Iín wajá ki? Iín wajá óiye de Kuran ibáre cúri donor woja. Kuran ibáre hijrot gorí felaiyé. Kuran ibáre añára hijrot gorí felaiyí. Kuran ibár somajor maze nái. Kuran ibár somajor maze Kuran ibár ahkam nái. Kuran ibár hukum nái. Kuran ibár boyan nái. Kuran ibár buzabuzi nái. Kuran ibá hoddúr foijjonto asé dé, borkotolla foredde. Ó báiyain, héfatolla, iín Allaye añáráre báfa sinta goríbolla, tafakkur goríbolla, Allaye gúrai gúrai hotá ókkol Allaye de asé, Allar kitab ibár maze hoór. Táke añára Allar hotá iín buzíyaré Allar mikká aái farifán, Allar kitabor mikká aái farifán. Táke zominor maze añára amon adde cánti kayem gorí farifán. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí, Allar hotá iín Allaye zendilla hukum gorér, héndilla maniyaré soliyaré Allar rozamondi hásil goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.